Gents, muito boa tarde, muito boa noite. Dja-m ben ku más un live, ki é un live sosial, psikososiokultural kabuverdianu. Nu sa ta ben faze un análise li muito profundu, nhos para li pur kauza di lus, un análise muito profundu sobri mudansa na vida sosial i familiar kabuverdiana. Gents, Será ki na 2025 tudu mortus ta ba enteradu ku múzika? Kel é un pergunta ki N ta dexa di skritu, ki N ta dexa di tanben pa kada un di nho nhos responde, purki sa ta ten un transformason na menti di kabuverdianu ki morti tanbe ten ki ten alegria. Kel é nhas análisi ki N faze. Pa ningen ka ben briga. Nu sa ta ben dibrusa sobri es asuntu li ki é priokupanti. É priokupanti purki nu ka sa ta ten algen pa analiza kes transformason dentru di nos sosiedadi ki sa ta kontise ki algen sa ta ignora ma ten un inpaktu na futuru. Ke kulturas, ke dentru di kultura nu ten hábitus, kustumus ta dizaparese. Nu sa ta odja un kabuverdianu du futuru sen kultura. Gentis, nhos obi un koza muitu inpurtanti, kultura ka ta inpruvizadu, kultura ka ta muda, kultura é orijinal. É un identidadi ki ben au longus dus tenpus. Ma nu sa ta ripara ki kabuverdianus sa ta muda kada vez mas, sa ta dexa di ser kabuverdianu. Ami N ka sabe ki tipu di kabuverdianu ki nu sa ser. Nu ta muda kultura, ora ki nu muda kultura nu ta muda nos identidadi, ki é nos abitu, nos kustumus, nos dia-dias. Kabuverdianu dja kumesa ta bira gaiatu. Gente, nhos kompartilha live. Nhos kompartilha o live li o máximo possível, porque nu sa ta ben dibrusa sobre es tema li. Kabuverdianu dja torna kaza di morti na kaza di festa. Morti gosi ta ba nteradu ku múzika. N kaba di odja un gosi li, N ka sa poi en kauza. N fa, ben un pergunta, Deus fla-m, fala ku nhos povu, fala ku bu povu, pamodi kel povu di Kabu Verdi li sa ta fika un povu skizitu. Tudu interus gosi ta tenta fazedu di manera pa ten menus dor. Kuzê ki ta signifika? Interu dja bira kaza festa, interu dja bira kaza di múzika. Interu dja bira DJ. Interu dja bira di un manera ki bu ka ta sabe splika. Es prubléma di nos povu li é priokupanti purki nu tene nos kultura i nova jerason ta ben bu ta fika sen sabe si é bo bu ta fika ta vive nen branku ka sa ta faze múzika di ka sa ten interu si. Bin ka si keli ki transformason ki sa kontise. Na Merka algen ta more ka ta nteradu ku musika. Kantu Michael Jackson more ami nka odja musika di Michael Jackson podu. Kel di ami djentis ami nsa ta fika absurdu ku es transformason ki nos povu sa ta vivi. Purke? Nhos obi li. Dja nhos konpartilha, N ba ta konpartilha. Nu en dibrusa sobri es tema li. I purke, kual é razon ki sa ta leva morti ta nteradu ku múzika? Kel é un pergunta ki N ta faze. Nhos skrebe nhos das opinion. Bibida avontadi na vizita sta feiu propi. Algen ta ba vizita, ta sai di vizita moku. E, e, gentis, E, e, e é un situason preokupanti. Bu ta ba vizita ku gradi 24, pack 24 di serveja riba kabesa. Ta bai ku garafa di whisky na mon di 12 anu. Ta bai ku vinhu, kes kaxas di vinhu. Ker dizer, kabuverdianu, N ka se na ki mundu spiritual ki kabuverdianu sa ta vive. Agora, nen mortu ka ten diskansu. I algen ka sa ta bisti pa ba nteru sima ta bada antigamenti. Antigamenti nu ka tinha ropa, ka? Ma tudu algen ta baba disenti. Gosi ku nu tene ropa, tudu algen sa bai indisenti. Gentis, é kel-li ki é live di oji. Nu sa ta ben papia. Nhos tudu nhos skrebe, nhos da opinion. Kaza di morti é un kaza sagradu. Morti ten tenpu di nascer i ten tenpu di morrer. Ten tenpu di festa i ten tenpu di tristeza. Ten tenpu di alegria, ten tenpu di lutu. Ten tenpu di separar, ten tenpu di unir. Ten tenpu di rir, ten tenpu di xorar. Agora, u ki N ka sa ta ntende é ki nos kabuverdianu, anos, nos tenpu, nu ka sabe kal ki é tenpu di kel-li, kal ki é tenpu di kel otu. Nu sa ta panha tenpu di morti, nu sa ta torna-l na tenpu di nascer. Un bês, algen óra ki pariba ta tinha fésta na kaza, ta fazeda fésta di seti, ta fazeda fésta batizadu, pamodi é un novu fazi di vida, ka sin? Gósi li nau, gósi mininu, algen ta, ta nase, ka ten fésta. Ka ten fésta. Fésta ten óra ki bu móre ki ta fazedu fésta. Kel-li ki raiu. Ten algen ki ka ten kondisons di faze fésta di anu. El ta faze anu, ka ten fésta. Poi ka ten kondisons, família ka sta djuntu, ningen ka sta djuntu, nun amigu ka sta pa faze-l fésta, ka sin? Un bês éra diferenti, un bês bu tudu kaza ki podia ta fazeba fésta, algen ta baba fésta sen nada na mon, ta leba prezenti. Gósi li fésta, tudu algen ta kere ta dadu un multa pa ba fésta. Kel-li é ka kultura kabuverdiana. Nton kuzê ki ta kontise? Algen ki ka ta fazedu fésta, e, e kuzas aproveito lo. Hoje é isso, Cardoso, deixa de é uma coisa preocupante. Alguém que ka ta, ka ta festejado festa de festa de, de seu aniversário, mas se morte ta festejado. E só morre, ta matar o porco, ta matar o cabra, ta matar o. Tem outro que ta mata tibaca. Ta fazedu fijon, ta fazedu katxupa, ta podu bolu, ta podu keki, ta podu pudin, ta podu pastel, ta podu kroketi. Ten vinhu, ten grogu, ten pontxi, ten serveja, ten whisky, ten Heineken. I dispos, algen di fatu, algen di blazer, pikenas bistidu di ropa, N ka meste fla nhas modi, tokinhu, kabelu 20 kontu, 40 kontu, unha pintadu, bexu pintadu. Ker dizer, bu ta, bu ta ba, bu ta ba kaza di un mortu, bu ta pensa bu sta na un festa a sériu, pamodi tudu algen sta ben bistidu, ben perfumadu, ben konpodu, kabelereira, barba fetu, kabelu ku kel-li, kel-li é absurdu. Kel mortu, sentimentu pa mortu ta fika na, na undi? Kaza di morti, sima N sa fla nhos, é sagradu. É un kaza di rienkontru nos ku pergunta sobri vida. Óra ki nu ta ba kaza di morti, nu ta ba odja kel algen, kel família, kel sufrimentu, kel algen ki sta mortu, nu ta fika tudu algen ten un dizeju, mó ki N ta labanta-l? Mó ki N ta da-l vida? Nu ta, nu ta kumesa ta pergunta di nos vida en relason a kela. Será ki óra ki móre mi N ta ba sta déntu di kaxon si? Kuzê ki kel algen sa pensa? Purki é un sabedoria ki ka sta na nos mon. É pur isu ki é sagradu. Kabuverdianu sa ta troka sagradu pa profanu. Qual é diferença entre sagrado e profano? Sagrado é algo que é espiritual, é, ca, é algo que é superior, é algo que nunca tem poder de não mexe nele, de não transforma. É aquele que é sagrado, é um mundo invisível. Mas não está sentir. Profano é um mundo material. Toma moco, bebe, festa, sexo, badja, kume, bebe, faze kuzê ku ten di faze. Kel-li é profanu, purkê e ka ta involve-u ku transendental. Nton, es situason li, e sa ta piora dia após dia, purki spiritu di povu di Kabu Verdi sta na txon. Kabuverdianu dja perde spiritu di kabuverdianu. Kabuverdianu sta sen identidadi. Kabuverdianu sa ta vive na lua. Un mundu ki ka izisti. Un mundu ki própi mortu tene más puder di ki ken ki sta ku vida. Bu ta, bu, bu, bu ka ta djudadu por enkuantu bu sta duenti, bu ka ta vizitadu por enkuantu bu sta duenti, bu ka ta prokuradu por enkuantu bu sta duenti, bu ka ta oradu pa bo por enkuantu bu sta duenti, ma so bu móre, tudu algen, algen ki nunka papia ku bo, algen ki nunka bu konxe, algen ki ta odja-u na Facebook ki nunka papia ku bo, nunka manda-u mensajen, el ta odja-u na Facebook, el el ta odja-u modi ki bo i ka ningen. Algen ki é nhos é mal, irmon ki nunka djobe-u, irma ki nunka djobe-u, família ki nunka djobe-u, so bu móre, tudu ta txiga na bo, ago bo bu mortu. É un situason priokupanti. Ker dizer, modi ki algen ta kontenti pamodi dja bu móre? Un dispidida di bo, bai, abo bai, bu ka tinha nada di faze li. Isu ta dimostra ki spiritu di povu kabuverdianu sta na txon. 2025, N kre ben odja kantu festa go ki ta ben ten na es morti pamodi nhos repara morti sa ta aumenta dia dia tudu dia ta ten dia ta mori 4 5 algen kanser dja aumenta kel vasina ki es da li sa ta mata algen bureza é duensa di tudu manera algen sa ta mori di dizastri tanbe bureza algen sa toma muku mo na Kabu Verdi Nu ta odja, nhos odja un situason. Na Kabu Verdi, txeu algen, na poku dia móre txeu algen na strada. Pamodi? Ka ta analizadu si kondutor sta moku. Ka ta analizadu. Ah, kel algen dja ten dizastri, sta moku. Móre na mai, dotor moku móre, tudu algen, tudu algen fika kaladu, ka ta papia verdadi. Dotor toma pilon di mon ku xatia na festa, entra na kar bai rabida na undi ki ka ten subida ka ten nada, el so na strada, e ba more. Nton kuze ki ta kontese? Morte di kabuverdianus, modi ki komu morte dja omenta, nton algen ta pruveita pa ka ten kel tanta dor i magua, algen sa ta faze festa na kaza di morte. Bu ta ba kaza di morte, bu ta sai di la moku. Bu ta ba kaza di mortu, bu ta sai di la ku pikena. Bu ta ba kaza di mortu, bu ta sai di la retu, retu after, after morte, after party. Ker dizer, mentalidadi di kabuverdianu sta fora du real. Igreja ta inkumenda korpu so pa ganha dinheru. Algen ta, algen ta móre, ago modi ki nun kaza di morti ta moredu ta sta kaxa di serveja, jilera ban di serveja. Nhos repara mo ki situason sta. Kaza di morti, jilera, jilera nau, arka, arka di serveja. Whisky riba mesa, vinhu riba mesa, garafa di grogu pa tudu ladu, pontxi pa tudu ladu. I ora ki bu a odja algen tudu ta kume agu. Ago modi ki é bo? Bu ta ba vizita na kaza di mortu, bu ta dadu bibida pa bu bebe. Ami N sabe ki ora ku a festa ou a diskoteka, ki bu ba uns anbienti ki é festivu, Bu ta dadu bibida, tudu algen ta bibi, ta ntendedu, ken ki ta bibi, ta bibi. Agora, bo ta ba kaza mortu ku bu magua, ku bu sufrimentu, pamodi bu irmon, ô bu mudjer, ô bu fidju, ô bu familia. Agora, bu ten ki tene bibida na kaza, pamodi algen ten ki bibi na kaza di mortu. I dispos go, bu ten ki tene un meza rexiadu, mas di ki Natal. Pamodi kaza di morti é kumida pa mundu. I kada algen, u ki é inkrivel, kada algen li na Merka, ki N sa ta ripara, mi ripara-l, N ba vizita kaza morti, ami na kaminhu di ba kaza morti, N oia un kabuverdianu, pabia undi N ta mora ka ten kabuverdianu, kuazi. Nton, N sa ta baba Stop and Shop pa N ba faze un konpra, ma mi N ka se kuzê ki é pa N leba. N fla si, Nau, mi N sa ta vizita nha amigu ki se fidju móre. N odja un minina kabuverdianu, N fla-l, Ei, diskulpa-m, dexa-m faze un pergunta. I N sa ta ba vizita nha amigu na kaza di morti, kuzê ki é pa N leba na mon? El fla-m, Alex, abo eu sabe kuzê ki kabuverdianu gosta del. N fla-l kuzê? El fla-m, leba un 24 di serveja. N fla-l, ma mi N ka ta bebe. Ami N ka ta bebe, mi N ka ta ba leba álkua pa kaza di morti. El fla sin, nton entra bu kunpra monti boion di sumu ku kes i batatinhas, kes chips, kes i bolaxinha, kes kuzas la. N bai N entra, N faze un konpra ka ta txiga nen 30 dóla pamodi chips é baratu, garafa sumu é baratu, tudu kel-li é baratu. Ago, ami na kaza di morti N txiga, N da-s Xis garafa di sumu é un dóla, dos dóla, kes uma di Coca-Cola, di Pepsi-Cola, di kel otu, más kel otu. Má un bokadu txiga un gaju ku ku se 24 di serveja na petu. Dispôs ben un mos ku se garafa di whisky di 12 anu. Dispôs ben kel otu ku rum. Dispôs ben kel otu ku vinhu. Dispôs ben más un ku kaxa di serveja. Ker dizer, ago N para. N xinta la, mi ku nha mudjer, nha mudjer é merkana, nha mudjer fika konfuza, nha mudjer fika konfuza, pamodi na Merka bu ka ta ba vizita kaza di ninhun família di morti pa bu dadu bibida pa bu bebe. Ker dizer, algen dentu di kaza, txoru finkadu, algen ku serveja na boka. Ago, nhos, nhos responde-m, modi ki kel-li ta fika? Algen ta txora ta bebe serveja. Algen ta txora ta bebe vinhu, kel otu ta djuga karta, kel otu na partis, kel otu na kel-li. Na fin, na kel, na kel vizita ki N bai, gaju toma pilon di moku, el fla ke el é brabu. N fla, Ave Maria. El fla, Poxa, men, kel-li é un vizita di kaza di morti ki N ben, men. É tristi. Pai ki se fidju móre, pai ki se fidju móre, ban d'agu. Nhos responde-m. Ai, gentis, nhos responde-m. Pai ki se fidju móre, staba ban di agu. Nhos fla son sa ta sai antis. Ki se fidju móre ban di agu. Ya, son sa ta sai. I u ki N ka persebe, u ki N ka persebe é kel-li. Nha mudjer ki sta na nha ladu, ki é merkana, bu sa odja, ta odja tudu kel anbienti la é ridiklu. É ridiklu pa bu leba un stranjer kaza di morti di kabuverdianu pa el odja es leviandadi, purki morti ka ten valor, morti ka ten sentimentu pa morti, morti ka ten sentidu pa kabuverdianu. Algen ta móre oji, manhan el ta skesedu. Isu ta dimostra Nton, kuzê ki ta kontise? Kual é legacy ki nu sta dexa pa nos fidju? Bu ta leba bu fidju ku bo pa ba kaza mortu pamodi se tiu ô se primu ô se família ki móre, el ta fika konfuzu, ta oja tudu algen ta toma, ta bebe. I algen ku serveja na mon, xintadu mortu na kaxon. Nhos responde-m ki djantis, nhos responde-m li pamodi es koza li é sériu. Es ta bira feiu. I u ki é inkrível, sa konpitidu kaza di morti konparason ku otu morti. Ta pensadu ki kel morti ta ganha prémiu di ba séu. Não, amor, bo kel, kel otu mortu ki N ba vizita, festa é más bedju ki kel otu li. Abo go, imajina, abo bu ka, abo bu sa ta bai pa bu ba, pa bu ba sta ku família. Abo bu sa ta bai pa bu ba da bu pézame. Abo bu sa bai pa bu ba da bu onbru. Abo bu sa ta bai pa bu ba pa bu ba konsola família. Abo bu ka sa ta bai pa bu ba festa. Abo bu ka sa bai pa bu ba toma moku. Abo bu ka sa ta bai, mudjer ta bai bistidu. Nhos odja un situason. Morti dja ten, mudjer ta kabeleireira. Un bes morti dja ten, mudjer ta mara kabesa. Ta panha se lensinhu, ta ba, ta ba kaza mortu pa ba txora. Pa ba konvive ku kel família, kel mágua i dor. Gósi, i ta ten morti, mudjer ta entra, ta ba salon pa ba konpo kabelu, pa ba poi kabelu, pa faze makilajen i ropa, e ten ki kunpra un ropa novu. Kriolu sta konfuzu. E ta kunpra un ropa novu i sapatu novu, un kartera bunitu na mon. Agora N ta faze-u pergunta, na undi bu sta bai? Na undi bu sa ta bai pa bu sa ta konpo tão bunita pa bu bai? Na undi ki bu sa bai? Bu sa ta ba algun gala? Si bu sa ta ba algun gala, bu sa ta ba algun festa di kazamentu, algun lugar, N ta fla-u si, nau, konpo dretu bu bai. Nu bai dretu sima tudu algen ta bai dretu. Agora, bo kaza di morti, mudjer ta bai ku un saia, as ves saia, mini saia. Kadera gros, fiu dental ta parse na bistidu. Tudu koiza ten ki ser rotxadu, moda txorisu. Omen ta bisti Só si bu odja. Omi ta bai bistidu ku óklus skuru, mudjer óklus skuru, kabelu konpodu, bu ten omi barba fetu, bazofu propi. Bu ta, bu ta faze rapaz fotu na kaza di mortu, bu ta fla sin, rapaz sta na bon festa. Ma bo ka sabe si é kaza di mortu, pamodi bistimenta ki es bai kel é ka di kaza di mortu. Otu ta bai di amarelu, otu ta bai di brumedju, otu ta bai di verdi, otu kada un di se manera. E djentis, morti ka ten valor más. Ka ten sentimentu más. Nen lutu ka sta podu. Pô, ami N ka ta poi lutu pamodi ami é ka igreja katóliku, ami N ka, N ka, ami N ten otu mentalidadi. Ami nha mai móre N ka ta poi lutu. Pamodi N ka ta kridita na lutu. Ma N sa ta fla na nos kultura ta podu lutu. Gósi ken ki é katóliku, ken ki é ka katóliku, ken ki é di igreja, ken ki ka di igreja. Gósi bu ka ta sabe kenha ki é kenha. Gósi bu ka ta sabe kenha ki ta sigi Kristu, kenha ki ta sigi mundu. Pamodi kenha ki sta dentu di igreja sta más disgrasiadu ki kenha ki sta fóra di igreja. Algen ki ka ta bai igreja, algen ki ka ta lé Bíblia, algen ki ka ta lova Deus, ki ka ten kes tantas rituais ô modi rilijiozu ô modi ki for, Kes algen li é algen mundanu, ok, es ta konsideradu pagan, ka sin? Pagan ker dizer, pamodi el é ka ten relijion, el é algen ki ta vive riba mundu, ka sin? Nu ta ntende-l. Agora, modi ki un algen go ki ta sta dentru di igreja go ta konporta ma pior di ki algen ki sta na fora di igreja? Minina na altar, ku un ropa ta fika so ta puxa pa baxu. Djuntu ku padri, djuntu ku pastor, normal. Nton, kaza di morti tene más kustu di ki festa kazamentu. I u ki é inkrível, nhos odja un koza ki é inkrível li. Sin, na, u ki é inkrível é ki kustu Óra ki algen móre, tudu algen ta ben pa Facebook, ta ben pidi ajuda. Na Mérka, gentis, é priokupanti, ah. Algen ki ten 40 anu na Mérka, otu ki ten 50 anu na Mérka, otu ki ten 30 anu na Mérka, otu ki ki é mudelu, otu ki ta sta so ku ropa karu. Otu ki ta sta so na Facebook ta da pa li, otu ta da pamodi é promotor, otu ta da pamodi el é múziku, otu ta da pamodi el é famozu, el ta ora ki móre go ta ben pidid ajuda na Facebook po esi ta ntera-l. Gentis. I ora ki el tene kanser, na prinsipiu di se kanser el nunka el ligaba. El ta xinti prubléma, ma nunka el ba djobe dotor. Nunka el preokupa ku kel-la. Ora ki kanser sta na fin ta mata-l, ta ben fazedu go kel, kel festa di mentira pa pode da-l dinheru. El go el ta, el ta kanba na kaxon. Kel dinheru ta sirvi pa festa di se morti. Gentis, N sa ri ma é koiza priokupanti. Kultura di un povu é spiritu di kel povu, é alma di kel povu, é identidadi di kel povu. Ami N ta identifika komu un kabuverdianu é pamodi kultura. Bu ta odja nhas konportamentu, nha kumida, nha manera di sta, nha manera di anda, nha manera di konporta, nha manera di papia, nha língua, tudu kel-la. Tudu kel-la ta identifika-m komu un kabuverdianu. Kel-la é un koza ki kada país ten di sel. Ami N ka ta pensa ma un xinês, ami N ka ta pensa ma un fransês, ami N ka ta pensa ma un giniense, ami N ka ta pensa ma un senegalês. Ainda ki anos é prétu, ainda ki anos é di Áfrika, nu ta sta pertu di Senegal, nu ka ten dia na bu konportamentu ta fla si, Bo é kabuverdianu. Kultura kabuverdiana, nos mê ki sa ta mata nos kultura. Pamodi nu sa ta faze akulturason. Akulturason signifika nu sa panha otu kultura, nu sa ta poi riba di nos kultura, nu ta mata nos kultura. Un bês, bu ta óra ki moreba un algen, tudu kel zóna ta fika di lutu. Si ten fésta, tudu fésta ta, ta suspendedu. Tudu kuza ta foka na kel algen ki móre pa tudu algen ba interu, pa tudu algen ba konsola família. Ten família ki ta djudadu, pur izénplu, si é póbri ta djudadu a kunpra kaxon, ta djudadu a ten un kumida pamodi txeu algen ta ba vizita, ta fazedu fijon, ta fazedu kel. Gósi li bu ta atxa xurasku na kaza mortu, porku na fornu. I arroz ku galinha i kongu, un bon kongu, kongu ma kongu riku. I kel é so kel, kel é kumida di kuza, masa. Ten festa ti ki McDonald's dja podu na mesa, Dunkin Donuts podu na mesa, bendu ku Dunkin Donuts. Kunpradu ka se kantu doneti di Dunkin Donuts podu na mesa pa algen pode pa kel kel morti sta un festa. Algen na kaxon, algen moku na ladu di kaxon. Algen na kaxon, algen ki sta karega kaxon bandagu. Bandagu ki e kume na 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 morti di kel morti ki sa karega. Mi ki nin ka ta persebe. Nha vizinhu ki ta kuzinha pa duranti kes dias di morti. Maria Gomes é problema. Maria, Maria Gomes fla ki Tete, e fla se vizinha ki tudu casa, Tete, fla-m kel-li, tudu casa di morti es ta txoma-l, el é kuzinhera di morti. Kabuverdianu meste meste fazedu un trabadju di raís. É pur isu ki nu ka tene família sériu. É pur isu ki nu tene txeu divórsiu. É pur isu ki nu tene txeu abuzu duméstiku. É pur isu ki nu tene txeu pai ki ka ta liga fidju. É pur isu ki nu tene txeu mudjer ki é so ku 50, 60 anu inda ta pensa tene 18 anu. É pur isu ki nu tene ómi di 60 anu, 70 anu ta pensa te tene 18 anu. É pur isu ki nu tene família distruturadu. É pur isu ki amor na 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 família kabuverdianu sa ta kabra dia dia. Nu sa ta oia prublémas sosiais purke família é bazi strutural di un sosiedadi. Si família ka sa ben konstruídu, kel sosiedadi é un sosiedadi frájil. Nton, kabuverdianus i kabuverdianas, é prisizu di un trabadju urjenti pa konki na na Kabu Verdi vizinhu ki ta faze kumida i Kabu Verdi beju vizinhu ki ta faze kumida nau o ah vizinhu ki ta faze kumida nau obi li ó Maria ten kumida é ka nada mi sa ta fla-u dja txiga o na Merka. Ami sa ta fla-u li na Mérka. Na Mérka é ka vizinhu ki ta faze kumida. Kada algen ta leba pa kel ki N bai. Kada algen ta leba un pratu. Ma ómi normalmenti ten tendénsia di leba, ómi ta leba bibida. Mudjer ta leba fijon, kel otu ta leba kongu, kel otu ta leba arôs, kel otu ta leba kel-li, kel otu ta leba kel otu, kel otu ta leba kel otu. Ker dizer, bu ta ten un méza di variedadi di kumida muitu bon. Mas ora ku ba odja go bu tene jilera ban di serveja. Gentis ten ora di toma moku, ten ora di bebe. Algen moku ka ta pensa, algen moku ka ten dor, algen moku é sabura. Ka ten ningen ki ta sta ta txora ta bebe pa el ka fika sábi óra ki el bebe. Bebida própi ta ta muda-u. Bu ka ten pas di spiritu. É kel-li ki sta ben kontise na 2025. Monti di algen sta ben móre. Na, ó Maria, Maria, ténpu ta muda, mas kultura, si bu muda kultura, si bu muda, bu, bu korta kultura, kuzê ki ta kontise? Bu ta fika un arvu sen raís. El ten un konsekuénsia di jerason en jerason. É pur isu ki nu tene txeu jóvens na Brockton, na kadia. Nu tene txeu jóvens na Dorchester ku Brockton, na nos komunidadi, baxu txon, matadu. Nu tene txeu jóvens, otu ta vive na rua. Nu tene famílias na Kabu Verdi ta vive di álkua diskontroladu. Nu ta atxa txeu mai di fidju sen pai. Minina di 25 anu ku 4, 5 fidju, ku 3 fidju, N ta pergunta-l undi pai? Pai ka sta, pai ka ten. E, e sabe ken ki é pai, ma pai ka ta, ka ta da nada na kaza. Pamodi pai tene prubléma di álkuol, pai tene prubléma di droga, pai sta na dizenpregu. Ma óra ki txiga ka, óra ki txiga morti, Tudu kaza ten ki sta festa. Ten algen propi ki ta spera ki ora ki ten morti é un manera di ba paródia. Kaza di morti dja bira un kaza di paródia. Sin, tudu muda. Ma mi sa ta fla ma abo nu pode, ténpu ta muda, karu ta muda, avion ta muda, tudu teknolojia ta muda, tilifoni ta muda, tudu kuza ta muda, ma kultura, kultura ka pode muda. Abo é kultura ki tenenu li ta papia. Signifika ku ku ténpu nu ka ta ka ta papiadu kriolu, ta fika ta papiadu otu língua riba di kriolu. Kel mininu ki ta ben nase ka ta sabe kuzê ki é kriolu, pamodi ka ta papiadu kriolu. É o mesmu sistéma. Gósi lutu ka ten. Viúva na kaza di mórti di se maridu, sta ómi se tras ta konkista-l. Viúvu tanbê, ómi pamodi se kaza, Pamodi el ku se mudjer es tinha bon kondisons, es ten prédiu, ô el ta sta na Mérka ô na undi ki for, mudjer dja móre, sta otu makaka, ben bistidu, ben konpodu, ta txera sábi, odja kuma ómi ten bon kaza. Gentis, é priokupanti. Ómi ten bon kaza, mudjer dja móre, ómi sta el sô, ómi en kriolu ka pode sta sen mudjer. Nton ken sabe mais konta melhor. Ken ki txiga primeru ki ta toma se perna di galinha o se bifana. Sima Francisco fla, das bifana! Nton kuze ki N kre fla nhos? Isu ta mostra un karaterístika di un sosiedadi, di un povu ki sta enpobrese dia dia. Dinheru é ka rikeza. Dinheru é rikeza, sin, é rikeza monetária. Mas em termos spiritual é pobreza, porque nos povo sa ta vive na superficialidade. É por isso ki ka tem respeito, ki ka tem palavra, ki ka tem ética, ki ka tem moral. É por isso ki na órgãos kel presidente cessante e equipa de kes vereadores ki perde, toma kel dinheru pamodi es ka tene konsiderason di kes funsionáriu ki ta tomaba ses ki ta resebeba ses mensalmenti ku el antis dja ka ten dinheru di mensal purke tudu kel kel ki N sa ta fla nhos li é un karakterístika ki ta ten un refleksu na vida di povu di Kabu Verdi purke anos nu ta odja prubléma na undi ki sta prubléma nu ka ta odja u total du bolu. Bolu ka ta fazedu so ku farinha nen so ku ovu. Bolu di xukulati ten ki ten ingredientis. Pa bu faze tudu produtu ku ta faze ten ki ten ingredientis. I kel mizéria di nos povu li ten ingredienti. Abo si bo ka ta rispeta morti, bu ta rispeta vida? Si abo bu ka ta rispeta morti, un, un, si, nhos imajina, si abo bu ka ta rispeta un mudjer ki sta mortu na kaxon, ki Se maridu sta la, bo sta ta djobe ranju ku se maridu ku mudjer ki móre kel dia, un dia antis. Abo bu tene ruspetu a vida? Bu sta tras di deta ku se maridu pa se maridu vazia-u se mudjer pamodi es ten, e ten dinheru. I tanbe omesmu tanbe ku omi. I mo ten algen ta ba vizita, ta oia mudjer viuva, Mos ta fla si, Mo, mo, es sta nova go, es sta bon kuza go, mos ka tene vida ben fetu, mo keli, kal des ki txiga na el primeru pa odja si ta dobra-l, pa odja si futuramenti ta ser se mudjer. Un vida di makakisa, un vida di mentira, un vida di kurupson. Kabuverdianus i kabuverdianas, kaza di morti é más di ki bu ba un misa dumingu. Kaza di morti é más di ki papa ta papia. Kaza di morti, morti é un, é, é, é un lei universal, é un prinsípiu ki izisti. Tudu ki ten vida, dispôs é ten morti. Nu ka ta ntende-l, nu ka ta persebe-l. Nu debe ten respetu pa el, pamodi nos tudu nu ta ba vizita morti, nu sabe ki dispôs un dia nos nu ta sta la na kel puzison. Mas kuzê ki sa ta faze? Ten morti tanbê ki é kazu di nha mai. Nha mai antis di móre fla pa ka faze-l otópsia pamodi bu ta ratxa-l. Pa bu ka pô-l na frigorífiku pamodi ta xinti friu. Morti. Oia ignoránsia di un povu. Kel-li é nha mai. Un povu ignoranti. Nha mai gó ki tevi un poku di konhisimentu, ka sin? Un povu perdidu. Ten algen antis di móre ta fla, Miór ki móre pa poi pa konvida konjuntu tudu algen, mata baka, mata kel-li, mata kel-li, dizeju di mórti. Agora N ta faze nhos es pergunta li, Modi ki mórti ta ten dizeju? N ta torna faze nhos es pergunta li, Modi ki un algen ta móre se dizeju ta ser fetu na interu? Moda rapás ki móre, el fla, No, el pa, pa, pa kubri-l se, se, se kaxon so di portu, pa bebedu vinhu portu riba di kaxon, kaba pa lansa vinhu di portu na riba di kaxon. Rapaz tudu bai ku se kopu, poi vinhu na tudu es, kaba tudu bistidu di portu, kaba lansa vinhu riba di kaxon. Gentis, é ka di nada no. Si ten infernu, kel algen sta ba retu infernu. Kel-li é ka, kel-li é ka brinkadera no. Kel-li é koiza a sériu mesmu. Modi ki un algen, pur izénplu, un prostituta, un prostituta ta fla sin, Ami óra ki móre, pa nhos panha un otu prostituta pa ben na fiu dental pa ben pa ben faze strip riba di kaxon. Nton ta fazedu tanbê. Modi ki bu ta ten mórti Kotxi po, un ta txora, ta badja, kel otu ta siridja, kel otu ta bua, kel otu ta bebe, kel otu na tilifoni ta faze live. Abo go ku kaxon djuntu ku nhos go ta ba pa ta ba pa simitériu. Nhos responde-m. Kel é un povu ki é perde Deus. Kel é un povu ki ka sa para pa faze riflekson. Kel é un povu ki sta lonji di palavra. Kel é un povu mundanu. Kel é un povu sen konhisimentu, sen sabedoria. Kel é un povu perdidu. Bu ta ba kaza morti. Rapaz, dispôs di kaza morti, ta ba diskoteka. Pamodi sta bebedu. Algen ta sai di kaza di morti, pikena ta sai di kaza di morti, el ku gaju, es konxe na kaza di morti, retu diskoteka. Pikena sta bebedu, gaju sta bebedu. Nton responsabilidadi ku morti ka ten. Morti dja bai, aes es ta kontinua na ses vida. Bu ta ba kaza di morti, bu ta sai di la ku pikena, retu diskoteka, nhos ta fika la ti pa 9 ora, 10 ora, nhos ta xinta na un bar, nhos ta kontinua ta bebe. Ó nhos ta bebe la ti 11 óra, kandu nhos ta entra na kar, nhos ta bai diskoteka, dispôs nhos ta ba ten seksu. Anhos nunka nhos ten ninhun relasionamentu, nunka nhos ten konversa, nunka nhos ten nada di se di un morti ki móre, nhos odja un konsiderason di morti mó ki fika. Ten mudjer pa ba kaza di morti e ten un kustu ki bu ka ten tadju. Kabuverdianu nos nu sa ta vive na un mundu di loukura. Ten rapaz tanben pa ba kaza morti ten ki faze barba. Ami, ami N ka sa persebe es kuza li. Ten rapaz pa ba kaza morti el ta lonba fiu di oru na petu, faze barba, bisti ben bistidu, na top. Agora bu sa kaza morti. Ten mudjer ta ba kaza morti ki kes sapinhu, sapatu tokinhu. Sapatu tokinhu di kes más altu, más difísil di anda, ku un ropa tão pertadu, un korpu tão bunitu, un kadera puxadu, mama, e ta poi mama subidu. Agora, bo sta ba kaza morti. Pa ke ki bu ten ki tene mama subidu, prindadu, pa bu sta gostoza na kaza morti? Ami kel-li N ka sa persebe, N ka sa persebe. Modi ki menti, mo ki kes kuza li sa, esa é un disformatason total. Agora ku amar, bu ta bisti bikini, o short, o un fatu banhu, bu ta toma banhu, ka sin? Abo ka ta toma banhu na mar di fatu. Abo ka sa ta entra mar ku fatu, ku sapatu tokinhu, ku tudu kel bistimenta, kabelu di ka se kantu kontu, po a toma banhu na mar. Bistidu di fatu. E sin tanbe, na kaza di morti é mutu más inpurtanti di ki ba mar. Ba mar si ka oi di fatu, nada ka ten. La ka ten dor, ka ten piedadi. Ma bo ku a kaza morti, bu sa ta ba kaza di mornu, kaza di txoru, kaza di riflekson, kaza di bu atxa algen tudu tristi. Abo bu ta ba kaza morti, bu ta atxa tudu algen ta ri, tudu algen na festa. Bo tudu é ka bebe. É pur isu ki N ta fla nhos, kanal di Voz di Povu é ka un kanal sô pa fala di mpd, di psv, di Francisco, di Korpu di Lixu y Ulisses, Zé Maria Neves. Nau! Es kanal li é ka kanal di nuvéla ki bu ta odja y si nha mosa ô skra y skra y skra y skra y Skravu, N skese, Izaura, skra, un kuza di skravu, pa bu odja kel otu, kel nomi. Nau! Es prugrama li é pa trabadja ku menti di kabuverdianu. Agora N ta dexa nhos es pergunta li, na undi fidju sta? Na undi idukason di fidju sta? Na undi kultura sta? Ki legacy, ki kontinuidadi bu sta dexa pa bu fidju? Pais kabuverdianu nu ka tene responsabilidadi. Mas nos tudu, pais kabuverdianu ka sabe kuzê ke ta dexa se fidju pa se fidju sigi-l. Dexa un kaza é normal, é eransa. Dexa kar é eransa di bo. Dexa dinheru na banku é eransa. Mas N sa fla ku kuzê ku ta dexa inplimentadu, inkravadu na kurason di bu fidju i na menti di bu fidju pa ki bu ten, bu fidju ten un kontinuidadi di un pai ku un sertu postura étika i mural. Fidju ka ta ten ninhun adimirason pa pai. Fidju ta da gateru, fidju ta da drogadu, fidju ta da trafikanti, fidju ta da prostituta, na vida di prostituison, gravidez prekosi, ten fidju ku un, ten fidju ku mas un, ten fidju ku mas otu, ten mas otu fidju ku kel otu. Fidju ka ta txiga universidadi, fidju ka ta txiga kuléjiu, fidju ta sta na kadia, fidju ta sta na simitériu, ô fidju ta sta na ospital pamodi prublémas. Ker dizer, abo tudu konsekuénsia, tudu kauza kria ifeitu. Óra ki abo é un pai ô bo é un mai ki ta ba kaza di morti, ta xinta ta bebe na kaza di morti, ta bisti di manera provokanti pa ba kaza di morti, tantu omi komu mulher, ta ba konkista, as vezes viuvu, kel omi ki se mudjer more, o viuva, kel mudjer ki se maridu more. No, kual é étika i mural, kual é nutrison spiritual ku ta, ki bu ta tene na bo pa bu pasa bu fidju? Kabuverdianu ka ta sabe ki tudu konportamentu di pais ta ser pasadu pa fidju. Tudu koiza ki nu ten na nos, nos fidju ta absorve. E pode uza-l, e pode ka uza-l. Ma maiorias di fidju ta uza kel ki pai i mai dentu di kaza ki e prende. Si abo é un ómi ki ka ten postura, abo é un mudjer ki ka ten postura, abo é un ómi ki ka ten rispeitu, ki ka ten étika, ki ka ten mural, abo é koruptu, abo é mentirozu, abo é manipulador, abo é un puteru, ô abo é un mai ki ka ten rispeitu, ka ten étika, ka ten mural, mentiroza, ta troka di ómi un tras di otu, ta sta na ta ta aprizenta ratxa kadera, mama, korpu, sapatu, so vida boa, modi ki bu fidju ta ser? Kual é izénplu ki bu ta da bu fidju? N ten serteza tudu algen, tudu pais ki toma kaminhus eradu pa fidju, fidju ka ten dia txiga universidadi ô kuléjiu, pamodi fidju óra ki txiga 14, 15 anu el ta kumesa sigi pasu di pai ô pasu di mai. É absurdu u ki sta kontise na nos kumunidadi. N ka sta li ta ponta dedu pa ningen, N ka sta ta papia kili pa ningen, N sta ta papia no jeneral. Si abo bu ta roba, si abo bu ta manipula bu fidju, bu sta ta leba spiritu di mal pa dentru di bu kaza. Si abo bu ta ba ospital, Bu ta ba vizita duenti. Ora ku ta ku ta vizita kel duenti, bu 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 ka ten konsiderason pa kel duenti. Ora ki bu ta ben, bu ta papia mal di kel duenti dentu di kaza. Bu fidju ta ta papia mal di kel algen ki sta na ospital duenti. Bu sta ta pasa-l un poison, un venenu ki é un disgrasia pa bu fidju. Ora ki bu fidju ta odja-u ta ba un kaza di morti di se tiu ô di kunhisidu di bo ô di bu amigu ô ki el é konxe, ke bai ô ke ba kaza di morti ku bo, ke odja-u na konportamentu disviadu, bu bu sabe kuzê ku sta ta faze, bu sta ta panha kel simenti di bo ô kel venenu di bo, bu sta ta poison, bu sta ta envenena bu fidju a ten bu konportamentu. Modi ke bo bu ta ba kaza di morti, bu ta sai di kaza di morti bandaku? E o que é incrível, mudjeres cabo-verdiana, mudjeres cabo-verdiana sta cada vez mais loucas. É ka tudo, mas sa ta falau na um sistema geral, mas é ka tudo. Pamodi bu tem que tem kel, kel percentagem que é dreto. Tem mudjer que é dreto, tem homem que é dreto. Ma óras ku ta papia sin, bu ta papia-l na maioria. Mudjer sta tudu gateras. Mudjer ta kaza mortu, en vez di sa konse kon a kon i i e sa ta en vez di sa ta aproxima di família pa el intrega kel pa pa el konsola kel família, nau, e ta kóre pa serveja djuntu ku ómi. E xinti djuntu ku ómi ta bebe. Abo, abo óra ki bu toma moku bu ten rispeitu pa duenti? Ô bu ten rispeitu pa mortu? E o ki é inkrível, é un kustu ilevadu pa festa i dispôs go ka ta ben pididu dinheru. Algen ta móre, ami, ami N dexa li klaru, óra ki móre pa kema-m, pa pô-m na garafa, na kes garafinha nha sinza, restu pa da kada nha fidju un des, si nha mudjer kre un, un kuzinha pa el guarda, ô nha família prósimu, ki é nha, ami N ta fla nha fidju i nha filha, i nha mudjer ki sta ta vive ku mi, kel otu restu ba bota la na mar, pamodi ami é mar é nha mundu, ami mar É nha vida. Bai la na mar, bai bu bota-l na mar, Alex dja sta satisfazedu. Pamodi ka ten kustu i pa ora ki ora ki móre, pa ka ten bibida, pa ka ten festa na nha kaza, pa ka ten nada, nada. Bu ta ba vizita, bu ta xinta, bu ta papia ku nha família, ku nha fidju ô nha filha ô nha mudjer, bu ta konsola-l. Ami N ka meste na nha kaza pa algen ben vizita, ben vizita-m pamodi nha família dja móre pa bu ben ku garafa di serveja. Nau! N ta fla-u, nau, bai ku bu garafa di serveja. Bu ta ben ku garafa vinhu? Nau. Bai i N ta faze live pa ningen ka ba vizita-m na nha na nha kaza. Pa mi, pur izénplu, si kontise un kuza saltu lugar, ka sin, ki pa algen ben vizita-m pa traze-m bibida. Nau. Mi na nha kaza ka ten bibida. Ami na nha kaza, ami N ka ta bebe, N ka ta fu, ami N ka ta bebe, N ka ta fuma sigaru, N ka ta fuma padja, N ka sa txera kokaína, N ka sa da pedra i N ka ta aparódia. Nton, kes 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 karakterístika di álkua, sigaru, padja, txeru, fuma pedra, na nha kaza ka pode entra. Bu ta ben vizita-m pamodi kontise un kuza ku família saltu lugar ka mas uma vez bu ten ki ben xinta ku mi pa bu konsola-m pa bu traze-m palavra palavra é vida palavra é spiritu kabuverdianu en vez de traze-u palavra en vez de traze-u spiritu di Deus de traze-u lus di alimenta-u dentu di bo ki na bu spiritu nau El ta traze-u bibida pa bu ben bebe. El ta traze-u serveja, el ta traze-u whisky, el ta traze-u Hennessy, el ta traze-u vinhu, el ta traze-u grogu, el ta traze-u ponche. Nau! Kel-li é eradu, purki óra ki nu sta inbriagadu, Deus ka ta sta na meiu di algen inbriagadu. N ta garanti nhos kel-li. Ka ten ningen ki ta sta moku ki Deus sa ta ba abensua-l se moku. Ka ten ningen. N ta fla nhos un kuza, pamodi Deus faze-nu abensuadu, sen alkua, sen sta moku. Bu ten ki sta linpu. Modi ki bu ta toma moku bu ta ba ora pa Deus? Modi ku ta toma moku pa bu ta papia ku Deus? Nhos responde-m, ô txeradu ô fumadu. Modi ki abo bu ta ba kaza di morti? Bu ta sai di kaza di morti di bu amigu ô di bu amiga ô di bu tiu ô di bu tia ô di bu konhisidu. Bu ta sai di kaza di morti pamodi abo bu ba kaza di morti bistidu ma bu sta ba festa. Bu ta sai di kaza di morti ka bu ta ba festa. Bu ta ba vizita morti. Kaba di kaza di morti, nen kaza bu ka ta bai. Bu ta bu ta entra na bu karu ô ku amigus ô ku amigas, bu ta sai retu diskoteka ô festa ô konvíviu. Kel-li é nha opinion. Óra ki algen ta ba vizita mortu, bu ka pode sta ta bebe. Si bu ta bebe, dexa óra ki bu ba kaza mortu, ki au sai di kaza mortu, ki bu ba kaza, ki bu troka di ropa, ki bu toma bu ténpu di riflekson. Agora, si bu krê bebe un serveja ô dos serveja ô krê ba fésta, kel-li é bu prubléma. Mas, ka bu bai ku kel spiritu intoksikadu, envenenadu. pa bu ba na kaza di morti, pa bu bai bistidu, priparadu pamodi kaba dispôs di kaza di morti bu sa ta sai pa festa. Agora ku a kaza di morti, ki bu ta sai di kaza di morti, óra ki bu ta sai di la bu debe ba retu bu kaza pa bu ba faze un riflekson. Bu ten ki toma un ténpu pa bu pa bu pa nu pode analiza nos vida. Purki morti sta na ta spera-nu. Nos nu sa ta bai pa bedjise. Anos nu ten ki móre. Nton, anos nu ten ki ten un enkontru di kada kaza di morti ki nu bai. É un spriensia ki nu sa vive. E ten mensajen muitu forti di kada kaza di morti, kaxon ki nu txiga pertu del, ki nu oia algen mortu dentru del, kuzê ki ta pasa-u pa kabesa? E ten informason. Kel algen ki sta na kaxon e ka meste papia ku bo nau. Kel algen ki sta na kaxon e sta ta papia ku bo sen vós. Pamodi é un koza muitu pizadu, é sagradu. Ma ora ki bu tene garafa di serveja frenti di morti ô kopu di whisky, abo bu i bu kume bu agu, kuzê ku ta xinti? Ki konekson bu ten ku kel algen? Abo alkua ta papia. Abo dja bu sta ben dadu, dja bu sta fixi. Abo fixi, bu sta ta ba kumunika ku kel algen ki sta mortu. Ki envês ki última palavra pa bu da-l, pa bu pô-l un mon, pa bu konekta spiritualmenti ku el, purki nu ka sabe kuzê ki é dipôs di vida. Nu ka sabe mo ki kel algen sta. Abo nau. Abo bu sta sima ku sta na un balkon, na un bar, ta kume agu. Abo kel algen ki bai ka ten un valor pa bo. Abo i ka bali, el el ka el ka izisti mas. É sin ki bu ta pensa, ka sin? Pur isu ki N ta fla nhos, é di muita reflekson es live li. Ora ki bu sta ta more, ki nu sta ta more, ki nu ta pode odja tudu eru di nos vida. N ta fla nhos un koza ki nha pai fla-m. Nha pai tinha kénser. Ami kabésa sa ka bali. N ba djobe-l na ospital. Ami N sta tras di roba nha pai dinheru na ospital. Nha pai internadu. Ami N sta tras di toma-l dinheru, el kuazi ta móre. Pô mi kabésa sa ka bali. Asin, N ta rekonhese. Nha pai agu ta baza-l di odju. Nha pai fla-m si, última palavra ki nha pai fla-m kantu N ta sai, el fla-m, Nha fidju, N ta purdua-u, Deus akonpanha-u. Kel-li é kuza ki fika-m na nha kabésa. N sai N fika ta txora. Ainda ki N ka tinha kabésa na lugar, pamodi kabésa ka staba mi bon, N sai N fika ta txora. N fika ku kel kuza li gravadu na nha menti. N ta lenbra nha pai na kama, agu ta baza-l di odju. El fla, Nha fidju, N ta purdua-u, mas Deus ta ba bu dianti. Gentis, é koizas inpurtanti na vida. Gósi nha vida muda, nha vida transforma. Nton, N ka ten vergónhas di kuzê ki N faze i kuzê ki N ka faze. Pasadu pasou, tudu se fez de novu. As coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Nu ten ki nase di novu. É ka nase pa bu fika perfeitu. É ka bai igreja ki bu sa ta nase. É ka entra na igreja, na relijion ki bu sa ta nase di novu. N ta kontinua ta kumete erus, má ten txeu erus ki N ka ta kumete más. Eru di N ba roba algen dinheru na kartera, eru di N sa ta pensa na ba na ba vio, xa-m fla modi, i ba entra na kaza di algen pa roba. É kes erus, erus ki I pur izénplu, pa N ba kaza di prostituta, ki N ta baba, pa N sta na bar ta ba bebe, N ta pidi Deus pa ka dexa-m toka na bebida nunka más na nha vida. Txeu algen ta fla, Alex, bo ka sa bebe más, bo ka ta xinti kel-li. Ali, pa N ka fuma, nen txera, nen pédra, nen nada, nunka más na nha vida. Ten koizas ki N ka pode ripiti más na nha vida, pamodi N foi salvu pa sangi di Jizus. N foi salvu pa puder superior. N ka perfeitu nau, má Deus sabe na mi, pamodi gósi li N ta poi un padjinha na bóka, un xaru na bóka, N ta ka fuma-l N ta txora Agu ta baza Pamodi N ka N ta diskonekta ku kel grasa ki Deus da-m Nton é pur isu ki N ta fla-u Ka inporta ki situason bu sta pasa na bu vida Ka inporta ki prubléma bu sta ta pasa na bu vida Mi mê N sta pasa prublémas gravi Ki asvês N ka sta durmi noti Asvês N ta sunha ku koizas gravis Mas kuzê ki N ta fla-u? Ten koizas ki nu ka pode kumete eru mas. Ba kaza mortu pa bu ba toma moku, abo bu ka ten rispeitu pa vida i nen pa mortu. Ba kaza mortu pa bu ba pensa pamodi bu sta na un festa, bu ba konkista pikena. Ó pa mudjer ba djobe ómi, kaba pa sai pa paródia. Abo ka ten rispeitu pa kel mortu ki sta la bu frenti. Abo ka ten piedadi, purki bo é bo, sô bo. Bo ka inporta ku nada. Nton, pur isu ki N ta fla-u kultura kabuverdiana, kabuverdianu sa ta vive na un mundu di aparénsia. Tudu sa ta ba jináziu, otus sa ta faze operason, otus sa ta toma medikamentus, otus sa ta toma montis antibiótiku, pa esi ta dixi di pezu, otus sa ta tenta fika más bunitu, otus sa tenta fika más bunita, otus sa pensa so na aparénsias. Agora N ta faze un pergunta, más un bes, kuzê ku sa ta dexa, kuzê ki nu sa ta dexa nos fidju? Kual é izénplu ki nu sa dexa nos fidju? Kel é un pergunta ki N ta dexa kada un di nos li. Kual é izénplu ki nu sta dexa nos fidju? Izénplu é ka kaza, izénplu é ka karu, izénplu é ka dinheru na banku. Pamodi kel-la, ami N ta fla nhos, ami é di un família abastadu. António Évora éra governador di Mai. E tinha rikéza ti barku na mar. Na kel ténpu, e tinha e tinha atelieris ki é pratu, kudjeris di pratas, oru. Ómi riku. Gósi li, tudu kel família ki ben del, família txeu sta na mizéria. Otu ki se mai vive móda riku, ô se avó vive móda riku, kel-li é nha bizavó. Nton, pur isu ki N ta fla-u, eransa é ka sabedoria, eransa é matéria. Sabedoria é kandu bu fidju ta odja-u komu un ómi íntegru ô un mulher íntegra, mural i étika, ki el ta sabe toma disizons, ki el ta sabe konporta, el ta sabe sta, el ta rispeta, ki el ta ten sabedoria, lus na se vida, pamodi el prende ku se pai. E odja algu na se pai, na ses pais, ki fika na el markadu, ki na undi e bai e ta leba. Kaza e ka ta leba, karu e ka ta leba, nada e ka ta leba. Kel-la é matéria. Matéria nunka é legacy. Matéria é eransa. Eransa é matéria. Mas legacy é kel spiritu ki nos nu debe ser un izénplu pa nos fidju. Pulítikus ki sta na Kabu Verdi, xa-m da nhos un, xa-m da-s, xa-m da un xikotada pa el. Un pulítiku ladron kuruptu, kuzê ki el ta dexa se fidju? Di legacy. Kel-li N sta pâpia pa txiga na kurason di kada un algen ki odja es live li, ki kes pulítiku, N ta kridita ki algen pode pâpia, pode txiga nes. Kuzê ku sa dexa bu fidju na undi ki abo bu ta roba dinheru di povu? Bu fidju é kontaminadu, é kume na roubu, na korupson pa el ki bu dexa-l. Tudu fidju di pulítiku bandidu i koruptu e ten ki ser bandidu i koruptu pior di ki se pai, pior di ki se mai. Ka ta ka ta analizadu kel-li. Anos nu ka ta analiza kel-li nau. Bu ta dexa bu fidju ku rikeza, e ta ben kaba pamodi é un simenti mal plantadu, mal simiadu. Purki abo é un mau pai. Bu, bu konsigi kaza, prédiu, karus, dinheru na banku, má abo bu konsigi-l ku korupson. Nton, e ka ten sabedoria, e ka ten lus di Deus, e ka ten benson, purki bu fidju ta erda korupson, e ta erda rikéza ki abo bu ka konstrui-l, bu roba pa kel otu fika póbri. Pulítikus ten ki ntende kel-li, pamodi es sa ta inplimenta disgrasia na se legacy pa ses fidju ben ser. Fidju ta da na droga, fidju ta da na álkol, fidju ta da na prostituison, trafikanti, ta matadu, é prubléma, kadia, pamodi kel-la ki el el dexa pa se fidju. E ka dexa amor, e ka dexa onestidadi, e ka dexa i, i responsabilidadi, e ka dexa respeitu, e ka dexa étika, e ka dexa moral. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos. Antis di bu, antis di nu roba, antis di nu faze algen mal, kel mal ki nu ta faze pa algen, e ta pasa tudu pa nos fidju. É spiritual. Tudu mal ki nu faze pa nu inpobrese ô digridi kel otu algen, pa nu, pa nu distrui kel ki é di kel algen, é sima kaza di morti. Bu ba kaza di morti, bo bu ka sta pinta papel di un algen ki ba vizita kaza di morti, bo ka tene rispeitu pa kel algen ki sta mortu. Abo kuzê ku sta ta faze? Responde-m kuzê ku sta ta faze. Bu sta ta kontribui pa disgrasia kel spiritu ben entra dentu di bu kaza, dentu di bu vida. É o mundu du spiritu. É ka fásil. Pur isu ki N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, purke kenha ki odja es vídiu li, óra ki bu família móre, bu irmon ô bu mudjer ô bu mai ô ki for, ka bu adimiti ningen pa leba bibida bu kaza, pa ba vizita-u, pamodi ten ki leba-u bibida. Bu ka meste bibida na bu kaza. Bu meste un onbru, bu meste kurason, bu meste amor, bu meste palavra. Bu meste algen ki ta xinta ku bo la ku sentimentu. Non ku algen ta leba-u se se 24 garafa di serveja, e ta fla, mi N ten ki bebe 10. El sa ta pensa na bibida, el ka sa pensa na bo, el ka sa pensa na bu mai, nen na bu mudjer, ô na bu maridu, ô na bu fidju, ô na bu irmon. Purki el sa ta vive vida mundanu déntu di bu kaza. Nton, kultura kabuverdianu é ka kel-la. Kultura kabuverdianu é enraizadu na família. Ki óra ki un sa sufri, tudu kes otus família ta sufri. Gósi di algen ta móre na Kabu Verdi ô na nos komunidadi, primu ta faze fésta. Primu ta móre, kel otu primu ten fésta, envês di kansela fésta, el ta faze fésta. Pamodi fésta gósi tudu algen ta paga pa fésta. Pamodi el sa faze nogósiu, el sa ganha dinheru. Nton el ka ta nporta kansela-l di un simana pa kel otu, pamodi é dinheru ki el krê na se mon. Nton el ka ta kansela kel fésta pamodi se primu móre. É muitu asériu es temas li, purkê kel-li el ta transforma kurason di ómi. É ka na igreja. Modi ki abo, bu irmon ta móre, abo bu ta ba kaza di bu irmon, bu ta leba un gradi di serveja pa kaza di bu irmon ki móre, bu ta kunpra garafa di wiski pa bu leba kaza di bu irmon, pamodi vizita ten ki bebe. Abo bu ka sta la pa bu da povu bibida, abo bu sta la pa povu leba-u kel konsolu, kel tristeza ki bu tene, palavra. É kel-la ki anos nu ta spera óra ki un algen ku fraternidadi, ku bondadi, non ku pa leba-u bibida. Vinho, cerveja, ou grog, ou whisky. Nau! Porque kabuverdianu dja perde identidadi. Ma kes asuntus li ka ta papiadu, porque tanbe mudjeris, mudjeris kabuverdiana, ora ki familia more, bu ka meste bisti moda ku sa ta ba kazamentu pa bu al dispidi di kel mortu bistidu moda. Kel mortu ka sta la pa bu ropa. Ki sta la é kel família ki sta la ku mágua. Si é bu primu, ô bu irma, ô bu família, ô bu konhesida, é ka meste odja-u ben bistidu. Bisti normal. Bai bistidu disenti. Kua ku mini saia, fiu dental ta parse. As vezes, otu ta bai di verdi, otu ta bai di amarelu, otu ta bai di burmedju, otu ta bai di otu kor. Ker dizer, abo bu ka tene respetu pa kultura. Bu ka ta xinti. Ami N ba kaza, dexa-m fla nhos un koza. Na Merka, mo ki merkanu óra ki móre ta vive? É más sentimentalista di ki nos pamodi, bu sabe kuzê? Ningen ka ten ténpu pa bo. Algen ta ba velóriu, ki é kaza di kuza, ta xinta la, bu ta oia kel algen, bu ta bai bu ta panha un flor, bu ta poi na kel algen, ô kalker koza ki es tene, bu ta panha, bu ta poi riba del na kaxon. Kel pastor ô jenti sta la ta faze kel orason, ta inkumendadu korpu. Dispôs, tudu algen ta ba pa simitériu, karu ta sigi un tras di otu. Óra ki txiga simitériu, ta nteradu, kaba tudu algen ta dispidi, kada algen ta ba pa se kaza. Anos di nos nau. Di nos bu ta ba festa, bu ta ba toma moku, bu ta ba ranja pikena, ô bu ta ba ranja namoradu, ô bu ta ba konkista viúva ô kel viúvu ki sta la. Bu ta ba konpiti bu barba ku bazofaria, ku ropa di fatu, kel-li ku kel otu. Gentis, nhos obi li. Kaza di morti é sagradu. Pamodi kabuverdianu é difísil bai velóriu. Kabuverdianu ta krê pa nos, pa nu tene nos morti na nos kaza. Ke pa tudu algen bai la. Ten algen ta ba roba na dizaruma kaza. Ten algen ta ba entra na kaza di algen pa ba roba utensíliu di kaza di algen. Si atxa dinheru e ta roba. Kes é tudu koizas ki mi N pasa-l. Na kaza di morti ten txeu vulnerabilidadi, fasilidadi, pamodi família ta sta tudu diskontroladu. É la ki ta dizaparese txeu kuzas. É la ki algen ta ba djobe bu kaza modi ki é. É la ki algen ta ba ruê. É la ki algen ta ba pâpia koizas ki ka ten pé, ka ten kabésa. Na kaza di mórti, géra déntu di kaza di mórti. Purkê? Pamodi kel-li é disrespeitu. Algen ta ba kaza di mórti ku pistóla na ladu. Gangs. Mos dja matadu pamodi gang, pai sta la, dja fazedu kel koza. Algen ki ta ba vizita kel kaza di morti é so ses kolega gang, tudu armadu. Pai ta seta kela ku normalidadi. Mota rabulisu na rua, múzika i i djentis tudu, múzika nau, karu ku uma son, son ta ta poi rotason di karu altu, ta faze tudu kel disfil, tudu kel leviandadi. É triste. Kabuverdianu, dja sta na óra di nu muda es psikolojia li. Purki kaza di mórti, más uma vês, é sagradu. Mórti é un sô, bu ka ta torna ben pa tras. É un momentu spesial, é últimu óra ki bu ta odja kel algen. Óra ku ta odja un algen na kaxon, é última óra ki bu ta odja-l. Bu ka ta odja-l nunka más fizikamenti. Bu pode odja-l na fotu, má pa bu odja-l se korpu, ka ten más. Pamodi óra ki el podu baxu txon, dja kaba. É un momentu spesial pa nu grava, pa nu poi na nos kurason, pa nu pode kuida di nos vida, pa nu ser un algen midjór. Má bo si bu sta moku, bu ka ten nen ténpu di bu rasiosina. Nton, pur isu N ta fla nhos, kenha ki ta leva múzika algen na kaxon, e ka sa obi-u bu múzika, e ka sa badja bu múzika, e ka tene ténpu pa bu múzika, pamodi e ka sta la, e ka meste múzika. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. É sô un reflekson sobri es Pandemia di dizórden di kabuverdianus na mata nos kultura, purki kultura é vida, ok? Un beju pa nos tudu, nhos konpartilha es live li pa más algen odja, purki kel-li djentis ka ta kre odja, djentis gosta di odja salamita ta briga ku kel otu, seba ta da pa dodu, kel otu, kada algen ta da pa dodu, es gosta di Juzé, é kel-la ki povu gosta, povu sa ta kume txeu lixu. Menti sa ku txeu porkaria na menti pamodi nos povu ka kre ten sabedoria, nos povu ka kre prende, nos povu kre vive oji é últimu dia di bu vida, manhan é otu dia, é ka si nau, tudu kauza ten se ifeitu. Kauza e ifeitu ten se konsekuensia. Nton, mais uma bes, un beju grandi. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau, txau.